បាទជាដំបូងនេះខ្ញុំបាទគំភាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះបុគ្គលម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមគោរពជម្រាបសួរដល់លោកអ៊ំលោកតាលោកយាយពុកម៉ែបងប្អូនមានមីងទាំងអស់គ្នាណាទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងទីក្រុងនិងជនបទសាជាថ្មីវីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំមានបំណងឲ្យបងប្អូនបានឃើញអំពីស្ថានភាពត្រីក្រាញ់ ដែលមិនមែនជាប្រភេទត្រីក្រាញ់ដែលរស់នៅទឹកសាបនោះទេបាទវាជាត្រីក្រាញ់ទឹកប្រៃហើយវាអាចរស់បានទាំងទឹកប្រៃទាំងទឹកភ្លាវនិងទឹកសាបផងដែរហើយត្រីក្រាញ់នេះយើងត្រូវទៅចាប់នៅចំការរបស់គាត់ត្រូវរំលងកោះដល់ទៅ10ឯណោះអញ្ចឹងមុននឹងយើងទៅដល់ខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីដំណាំបងប្អូនខ្លះ ដែលចង់ឃើញដំណាំណាបាទបងប្រុសរបស់ខ្ញុំគាត់ដាំបានច្រើនណាហើយថែរក្សាណាបាទគឺមិនដែលឃ្លាតមួយថ្ងៃទេបាទមានទុរេននៃជីដើមណាអញ្ចឹងមុននឹងគាត់នាំគ្នាទៅកាន់ចំការកោះស្បូវហ្នឹងបាទត្រូវរៀបចំបាយទឹកឲ្យសត្វពលាត់ដែលនៅផ្ទះនេះមានដូចជាកូនឆ្កែសត្វឆ្កែសត្វទារឬក៏ មួយឯជីដើមណាអញ្ចឹងឆ្មាទាំងអស់នេះវាជាមេឆ្មាទេវាមានកូន3ហើយបាទហើយខ្ញុំបានថតផ្ដិតយករូបភាពមុននឹងទៅដល់ចំការនេះគឺហាក់ដូចជាមានប្រភ្នូលជាអនុស្សាវរីយ៍ដោយសារតែឆ្កែគាត់មួយនេះអាកូនឆ្កែហ្នឹងអាពណ៌ប៉ារ៉ាហ្នឹងពណ៌ប្រោនហ្នឹងណាបាទវាងាប់ទៅហើយកាលពីព្រឹកមិញបាទ ហើយវាចូលចិត្តស៊ីបាយណាស់បាទទៀតដាក់ប្រមាណក៏អស់ដែរណាមិនស្កប់ស្កល់ទេដើរទៅដើមគេតាខ្មៅគ្នាស្លូតគ្នាអត់ហ៊ានណាបាទហើយវាញុកខ្លាញ់វាមិនវាស្លាប់មករំពេចទៅវាប្រកាច់ច្រឹងច្រឹងបងខ្ញុំជួយមិនទាន់ក៏ងាប់ទៅបាទហើយអាប្រងនេះវាជារាវាចាស់ទៅហើយបាទខំគ្នាថ្ងៃមុនជាមួយឆ្កែគេហ្នឹងងាប់ដាច់សាច់អស់លីង បាទបងប្អូនស្គាល់ដើមញញទេបាទដើមនេះយើងអាចទទួលទានបានណាផ្លែរបស់វាណាបាទពេលស្ថានភាពពេលព្រឹកព្រលឹមថ្ងៃរះបាទគងជាមួយនឹងខ្នងភ្នំទៅហើយហើយបងប្រុសលោកត្រូវចេញទៅកាន់ចំការដើម្បីទៅដោះមងយកមកធ្វើត្រីប្រឡាក់បាទដើម្បីជូនលោកអ៊ំ ម្នាក់ដែលលោកស្នើយូរហើយបាទតាំងពីមុនមកពីអាមេរិកឯណោះបាទលោកត្រូវយកត្រឡប់ទៅប្រទេសលោកវិញណាបាទលោកជាម្ចាស់ជំនួយទូកនោះឯងអញ្ចឹងគឺបងប្រុសរបស់ខ្ញុំបានមកដល់ចំការគាត់ហើយហើយបានបន្តហួសទៅដល់កន្លែងដែលដាក់មងយកត្រីក្រាញ់នៅក្នុងចម្រងស្មាច់ឯណោះ បាទកន្លែងនោះបងប្អូនធ្លាប់ឃើញម្ដងហើយប៉ុន្តែដេញវាអត់បានទេវាផ្អើលណាបាទអញ្ចឹងទៅលើកនេះក៏ដាក់មងហើយការដាក់មងរបស់គាត់នេះគឺជាលើកទី3ទៅហើយគាត់ដាក់លើកទី1នោះបានចិត្ត5គីឡូលើកទី2បាន2គីឡូហើយលើកទី3នេះគឺគាត់ទើបនឹងទៅយកទេត្រីក្រាញ់នោះធំធំណាស់បាទហើយលក្ខណៈរបស់វាប្លែកពីត្រីក្រាញ់យើងស្រុកស្រែ តំបន់ទឹកសាបណាបានចឹងហើយបានខ្ញុំគិតថាវីដេអូនេះវាចម្លែកទើបខ្ញុំអត្ថាធិប្បាយនឹងរៀបចំបង្ហាញជូនបងប្អូនទស្សនាសម្រាប់ថ្ងៃសៅចុងសប្តាហ៍នេះទៅចុះបាទគឺថាវាប្រឡាក់ទុកមិនបានយូរទេវាអត់ដូចត្រីទឹកសាបទេណាត្រីក្រាញ់ទឹកប្រៃនេះគឺសម្បូរខ្លាញ់ណាស់ទោះបីជាយើងប្រឡាក់ឆ្ងាញ់យ៉ាងណាហាលស្ងួតយ៉ាងណា ក៏វានៅតែមានសំណើមរហូតមានន័យថាវាចេញជាតិខ្លាញ់មកខាងក្រៅអញ្ចឹងបើសិនជាយើងផ្អឹបវាដោយគម្របឬទុកវាមិនស្រួលវានឹងពោសាច់ហើយធុំក្លិនស្អុយតែម្ដងបាទនេះជាប្រភេទត្រីទឹកប្រៃគឺថាយើងប្រឡាក់ភ្លាមបានមួយថ្ងៃឬពីរថ្ងៃយើងអាចទទួលទានបានយ៉ាងឆ្ងាញ់ពិសាណាប៉ុន្តែតែលើសពី3-4ថ្ងៃទៅគឺចេញខ្លាញ់ណាបាទ ត្រូវហាលវារហូតអញ្ចឹងហើយវាមិនអាចបញ្ជូនទៅបានឆ្ងាយទេវាខុសពីត្រីក្រាញ់ទឹកសាបនេះជាការកត់សម្គាល់លក្ខណៈត្រីក្រាញ់ទឹកប្រៃរបស់អ្នកស្រុកបងខ្ញុំ
bà bà bún khi ông quật đăng tăng tập tốt máu mà đó là lâu hà chiêng thấy chân đồng bon có ni bà miên mà chả chúng cài cho nó tồn tại luôn mình một thua tê đời xa đại dương bà cùng lắng thua cứ mình đôi những ca bà cường mà xin đề bà chân máu đọc đâu thua à mục đọc à cao thua à cao đọc à mục chân bởi dương lạc bon mình đâu chúng ca ni tầm đó cứ cả cả việc cùng không chúng cá ở thế nó cứ bị sụp trục chẳng ai chỉ vật chi cả con đi và bằng cầm lăng cài đồng bay thua chúng cá vì đôi chi đồng bạc lăng nè ai lâu bằng pro học cho mình mà đo chùm rong smart nâng ấy và đồng rong thực can là mòn trời cành biết đã cứ cho mình bàn thọt chun bằng bộ tế bị pro không tàu ở tuần và tàu ở tuần còn đã tiền á chúng trong từ lên cốt chạy đòn ấy còn tàu vừa càng nhiệt nồng và chúng mong mai tầng on đi ngày một ai đừng miền cà prai pool nữa và chẳng dương mà đòn hỡi và bọn ôn cùng cho lòng ta chỉ thực sạp nữa rồi đâu prang nô đồng bọn cò cò đi mình miền thực sạp thì và miền tây cả lại chỉ tại bản đồ tại bột hào thọc thò mà chỉ bột vía cứ chỉ thọc thực prai bạn chúng ta lịch đã muộn thì cái prai giọt cả đây bạn thế nhé nâng hai cái thì muốn một uống khi tật là đôi cái chỗ hai đấy bạn thì miền tây là một khlọc chấn hay vì dương đánh viết áo vì chúng một cọp phụ vì ở rốt tộc hàng thì trái cánh vì khóc vì trái đã tế nè và hãy còn ở đắng ngày muốn nó lên phlọc bạn trái bị bấy ai vừa sân chị đã mồm với nhô bàn trả nà bàn lâu bọn ôn mưa cầm sàn tới bàn trầy cành sọt tèm rong ô ngày nà còn đừng thử bà lại hay dô cơ bà viết slo nà cơ bà viết nắng cứ dô mò slo mà chú phái xoài bà chia tùm niêm tùm lọp mà đại khi ông bê chân châm cầu nắng cứ bạp nâng ảnh bà và thả một chú cướng lặng bớt khai lặng bớt tỏ tập bê khai prắng nên lặng bớt lên nào lúa lên tập lại xoài nắng đạo thì chú hột đấu bê khát đã bổn tia bê khát đã cồn trái nâng ngày ở bàn trái cành mùi pi nó ngủ ngàn nhà nè xả nó ai dây khi ông ấy muốn nâng tập tu là nó chết thòm tấu lô gỗ trái ngàn trái cành nít ngàn nè bà nó khơi rương trầy tụ này và ngon còn đài hay cho bộ trăm đò tiệt chạm đò tới chỗ đò hỏi đò được đò hỏi đặt cho là lưu chư nó tấu lệch vô trầy đi tấu khát rồi vô tấu ăn nó ngán như viên ngọt ở đò hỏi nâng và chân mà đông đi xua thì dương bà nọ bà tôi chỉ không bài dân na có bài mình ở đại viết tranh tức là viết tranh mà thầy bị cầu mỏ chẳng chọn vô viên lớn to là bao một tờ rồi mà xin bồn bạn bồn đâu bạn đọc có lỗi nó thấy khá nhá và chẳng cứ vi đó đại men phần tai chung chọn ở bằng phụ ôn cầm sàn để lạ phần trăm chung sao bà đà tôi cho bạn tại tiết nó có được thua một hôm tôi thua bà lạ đâu ai chúng ca bọc quạt ở nó nó môn từ lọp từ tia huỳnh bạn ngay đi khi ông mở đường sọ cò mình tên nhé là xa sọc phiệp nâu mình toàn bán đôi đá âm thế và nâu đường tăng bổng bông cò bàn tay đôi chân này cứ video bị mùi ngay tâm mùi ngay và bây giờ bộ rốt dương nâu đồng bọn cò nô mình khóc vì bọn bọc bọc nhóm bộ màn tê xâm rạp nè thua chúng ca thua xả nâng à hay nhóm tình tình chất mùi thà nè thằng ngày nào mùi đề nhóm bán tình linh có tiết nhóm nâng tâu xâm rạp nó đàn có mùi đề xâm bồ dạ chiếm kê nông ná bạn chẳng bọn phụ ôn khuyên trái kran nhé nè chua bọn nê nhé nó nâu ná mà bọn lọ nít chọn đọc trái kran ta hơi bạn chẳng trong miền bồng non than nâng từ sầm rạ cầm sàn chim mui nâng lục ông lục ông lấy
tại trời gì bong sài rồi bong trong nhóm nắng nấu nong chấm cá cọt rồi cá đại phật tự đòi cọt thùng thùng chấm luôn bầm buồn tiền đại chỉ thực đầy cục cường đòi nhận ta lục nấn rư cái chi phù rót nó bòn lúc khi hào thà lục tá lục nấn tự mình và hay không mọt co mình bán nẹt mình can bị sẽ chạm co mình bán đại là ngài chấn xong bay tài nhận mình nợ xã rõ đâm rách lục khó một nhóm lục chàn một nhóm còn dì rương bị xâm đầy nơi lơ đâm bọn có tổng ọt nụ đá và dương trâu thua chì một nụ đá tiền tròn trên nịch nhá lâu nít bọn ôn mưa ở kia mưa ở chật thấu và ta trầy cránh đưa dì trầy ở vấy và cránh sốt tầm mà đồ là ngài đạm mình bàn của màn phóng nè và đôi chân này để dạy ta một phần để tì thế và video này cứ nên bảo vệ khai chương mà sao mình có phần tái một phần để tì chặt tục thà chỉ ca khúc cron đã hỏi nè em ra với bọn bốn sao chịu vào quay xây tiệt và chẳng trong mình miền ở quay trâu này dì bỏ ra dài bên thám thì thế còn để lược chúng nói khá là bây chúng riêng chun bóng bộ ổn á và trong nâng mình to thơ video này và đại bộ đoàn xung khăn từ lời tùm liên tùm đọc bọc thoa bộ bây ni đọc bọc bộ chiếc bộ rọt điên xa máy môn môn màu và đại nâng liên phán ca thơ chỉ tràn trong mục tiền á nâng trâu thơ bằng hàn chung bóng bộ này hay sau ra bóng phố này xua trong thả ta Facebook bóng cho một ai và bóng phố ai cho tôi can thấy chào đơ tam co của bạn này nó vài bị chào đơ tam co và chó đã ra áo đồ đã ra ế nâng lờ hay to ra a nâng mớ có đã ra ọ mà chẳng chào đơ tam co chúng đã rủ bóng pro bọc trong căn cơ bắt môi bị nẹ áp rõng cái còn nắng rồi có tha bị bạ chạm đẹp tớm bóng ôn mơ Facebook mùi tiết chúng đã cho một tha cầm phìa và chúng một bọc trong nó cầm phìa đó KOEMPAEA cầm phìa chúng một chìa phía xa ông Chris và chúng mong phụ ai ad một nhóm cho mà trong nâng rộng trăm tour confirm đó và hay xong nhóm đưa chung tha Facebook bọc nhóm phía trang cư chỉ chun bò rồi tì và đặt sau miền không ai đấy đó và chết bày buôn buôn nẹ sắp đã bò tì sọt chẳng lâu nít trái kranh bằng đỏ rùi ta hời nha và cứ dùng cho bà đàm thư slo khá thư và lạc khá chẳng tàu ai lạc cả nạp bì xe rồi bỏ trái kranh tập rãi này cứ và em ngồi chân anh nâng khánh cháu nà mình đô trái kranh sốc ra tức sạp dương tê khó khăn nì và cứ dùng bà lạc tục mình bán dù tê tôi dù ngọp cả đói có mình bán dù trái kranh dương đá vì hàm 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 vì xôi tay mà đó luôn là ở đôi trái thực sạp dương tê ná thì chẳng quạt bàn thơ chụp bạch trương ngầm bàl và bị trên score ấy thì tôi thấu là bây giờ tôi hà lối ngụt và tôi ta hà lối ngụt ná thầy ngụt nóng mẹn ngụt rừng cập bực đôi trái này nhé trái càng thực sạp dương tê và ngụt nóng nấu tùn lùm mươi nóng nâng à hà càng ta kháng kháng chênh ta kháng à ai bong pro bọc nhóm này cọt sđài vậy nè cọt sđài có bà gì đó phụ dương cả nấu bị mấy nấu tôi dùng thọp ớt bàn trái cành bị bay móc khné đập mùi nè ai nó chẳng cắt còn tao à nà vô cái bà có vô tao bị nà vô cái túi có vô tao bị nà vô khuôn có vô tao thua mấy rồi bỏ được cục đập mùi còn đó rồi chả nâng ai bong phong tràn chẳng ai nâng lâu ní cứ cọt slo vầy mà cứ slo một chú và đặt ply xoài nơi chúng cả quạt nắng chỉ mùi nâng có bài trái cành ngọt nâng và đây dừng slo nâng dừng vô thì chiết mùi nâng á miền sạch ấy na crepe có bà luôn và là trái cành với chỉ trái cỏ ô mà chỉ trái khô bị trái đất tí
ខុសពីត្រីផ្ទុកខុសពីត្រីដែងត្រីអីផ្សេងពីព្រោះវាមានរសជាតិឈ្ងុយក្រអូបជាងគេជាងត្រីណាណាទាំងអស់ណាត្រីក្រាញ់វាផ្អែមប្រហើរហើយឈ្ងុយបាទដូច្នេះហើយបានចាស់ចាស់ពីដើមលោកចូលចិត្តត្រីក្រាញ់នេះណាបាទម្ដាយខ្ញុំអីឲ្យតែបានត្រីក្រាញ់ណាបាទគាត់ឃ្លានណាប៉ុន្តែគាត់ឲ្យកូនហូបហើយខ្ញុំសូមដឹងចិត្តលោកឲ្យតែទៅ và xong rồi tên trên đài xài na cái lũa nó một đồng từng một đồng ấy nó miên cái lũa à. Tên nhà quạt pi cái lô bay cái lô rồi ở quạt giờ tụi kho hộp chồng chả chẳng quay tê này nơi tập pi nhà tài vậy nâng à lâu nay mà chu xoay cái thôi chẳng và ọt miên nó đã đá đã xoay cái đá đấy chu lấy nhá chẳng xoay nó tranh chiết chu lươn à và lươn mình tên bong xong quạt thả ó chọn đã thay pi đong ở năng tiết à quạt đã pi đong tiết hộp xoài tao chẳng còn hộp lò vui chu nè xoài năng mình đang chỉ xoài ấy chu chẳng đi à lâu nó còn đặt túi tiền nè à bong bộ người ta làm gì bộ mai mình mình từng ó ngày đi mà hộp mình ngày tê bàn tay dương là lực đó là tay tay cả là bỏ dương vậy nhá dương thôi ca bổng pin càng nghe hot nuôi na bà sống biết càng nghe sống biết bom nổ mà sống biết cua xa sống biết sống cùm bản chân dương hot nuôi nè dương trở lọc một tia vinh mong của môi cả lá của bên lưng dương sống ra và dương cầu bài thấy dương chạy tu rồi tu hồi được bao có phone mới tới khởi chân đèo bòn khi ông đang còn đào lên tạm prey còn thua ni thua nút tam bài và đặc biệt cả sĩ co dương chạy sẽ đáy và mình men đi cá tạ thay nằm o video ấy thế là ngày cười ai thọt nâng tâu đó về chăng tâu dương miền à rom muối thì thảm đại đoàn rôn ho ha được căn ti sọc sai chúng ca đem đầy co đem đầy nôm prey ấy dương rì lạc chỉ mùi nâng natural và chỉ mùi nâng thoa mà chiến à lâu nên nó không có đâu khai prang thì ngày nào muối bây giờ mùi thằng mục mình dù bảo mán phương nâng thật lẹ mờ bọn bộ nâng cười tất tập hiệp nè ở đâu tức liếng và ở đâu vô xá ta đồng bọn con nuôi dạng mạch chẳng xong nâng tao cho tôi thọt cho ra ơn mình tên là bên chỉ mùi quát á là tam tôm để quạt bàn phơ nâng tao nì xa trầy tức xa bởi dạng ná bọn bộ chăm là rộng chăm mơ thằng ốc nè ná lâu nế dương cũng bông thật nó không ngờ đâu bằng lại tì đà chẳng xâm rạp ở trong nắp ở rộm bọc trong bạc vinh cứ thả rọt ngay nếch trong sắp ba chật trong rích riêng và trong rung phơm này và trong rung phơm luôn anh để bàn phơ channel đi lăng bạn con nông trong nông channel tăng lai bạn tại channel mùi nếch trong sở lạnh đài và một tốp đi channel thông thông bí tiết channel mùi nếch trong sở lạnh nè bí pru chia channel đại tranh bí bách đồn bật ที่ ทอมมาจิตปัดระบบขยมจูนจุมปูบองจีกุมรูดอลมนุษย์จีจราหนุกนงโลกเอาเมียนเพียตระเพียบหนึ่งคณีโรเวียงคณีหนึ่งคณีเมียนกาปดอลกระดิสลังเอาคณีหนึ่งคณีหนึ่งเพียบสมอตรองบาดมนุษย์ยืงอาจมือคืนอย่างปีสถานเพียบขังกล่าวบ้านกรุคณีปัตตาสมเอาเมียน จัตตระจะนึ่งสมตรองนกนงสถานเพียบหรือกาลเทศะนาก็ได้ศูนย์มีนเพียบตรำเตาต้องออกเนียเต้ายิ่งจับได้เนียก่อสร้างส่งกุ้มในสุเพะมงคลขนงชีวิตบ่อยยืนบานจังยืนสบายริจริยยิ่ง happy ยังให้สตรองเกอร์ยืนหนึ่งยืนหนึ่งคลังจึงมุนยืนหนึ่งละอ้อภาษาจึงมุนยืนยืนย่ำขนงไงนามวยได้ยืนตะตัวบานหลัดตะพอล ពីភាពត្រឹមត្រូវនឹងស្មោះត្រង់របស់យើងឯងអញ្ចឹងឥឡូវនេះក៏វីដេអូបានជិតមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយដែរបងប្រុសរបស់ខ្ញុំហៅត្រីនឹងរយៈពេលជាច្រើនម៉ោងដល់ពេលជិតយប់ថ្ងៃរៀបលិចក៏រៀបចំណាទុកដាក់ដើម្បីត្រឡប់មកផ្ទះវិញហើយត្រូវប្រមូលត្រីក្រាញ់ទាំងអស់នឹងដាក់ច្រកថងឲ្យហើយបាទដើម្បីផ្ញើតាមខ្ញុំ យកមកជូនម្ចាស់ត្រីណាបាទអញ្ចឹង
bông bông khơi thế bà nó lựa đàn đầy cỏ này sát nà hơi trái cành có kìm ta hơi bên đây bông bông mưa chụp bà nó bà cứ mình men kìm rừng bò xó đôi trái cành trọc trái tật sạp dương tê mưa tật trái cành thường ổn này vì miền khăn chả nà bà cứ bê để dương tục hà căn tật khăn vì nâng chân khăn nó căn tật khăn đài bà chẳng trâu cũng đau căn tật khăn vì chân tập tịt máu nó chỉ bộc phê được khăn thế và chẳng dương tục con ông còn lại có ấp mình bán dù thế nên khâu tay mà đòn đó chẳng và dương thưa chẳng ạ dương vô tù vinh dương tự chiên rồi có phần lâm láng dương chiên ngay láng dương ha chẳng dương ai bàn bị bởi dục chẳng thờ đó và đôi chân này trong bàn cơm phía bên này xôm có rụp lùm ổn cài chung điệp lì được tạo dê phụng mà bọn phụ ôn phụng chả cổ phụ ổng tiếng chất tiếng ngài tiếng ổn tiếng khổng lực rào bật đế nâng cư xôm rụp lùm lìa phần năng sân chọn á dương phụng nhìn được ngài ai chi một tỏ tiết á tạo tư vụ lìa nông mong đọt đá xâm rạp bị đổ thamay xôm ổn kính nâng xôm ổn